podcast n Le Rif. Kiwem Majid Aqlay. Podcast yuri-t Cahid Andic. Tima n wass-a, urar ɣa Imaziɣen n Arrif. Ass amezwaru. Ddfuɛ d ca nneɣni. Azin ameqqran n uraren di Arrif tuɣa tteggen-ten iwdan zegga tiri kemmren salan zi tmira. Uraren-a wa tkemmiren ar ɣabda ɛawed di tcaɛza. Itsemma tuɣa qqnen nican ɣa tudart n urifi d netta mamec iqqen ɛawed ixef-nnes aked tmuɛḍt i zi tedda. Tameɣra tekkar 2 simanat n nnefraḥet d reɛwayed. Umi imesɛan ibeddiren isus yudem-nsen, idur urar itekk 3 iyyam. Ca n twaratin nxu itekk ij n wass war. Urar ibeṭṭa jar taddart mura itesrit. Mamec itiri ura deg zurayen n tca mani izeddɣen mura itesrit. Qber ma ad yiri urar, aryaz itcedda awar x tḥenjart, uca itiri lɛedran. Ɛad i d-itas wurar. Ca n twaratin taḥenjart tcar d tiggaz, maḥ da tini i jjmaɛt belli ṣafi, qa truxi yiri n waryaz. D abarru n ɛwayed itirin di tmeɣra. Am ddfuɛ i d-iteffɣen zi taddart mura ɣa tesrit, ttawin akid-sen min ɣa ɣaṣen di ij n usenduq, dayes timesrayin i teḥwaja tesrit. Aked truriwin n temɣarin d yizran iccaten aked tiyita n waǧun i yeggar ddfuɛ. Awarn-as, ttasent-id ɛawed ɛadat nniḍen, amecnaw rḥenni. 7 iyyam i d-itraḥen lwalidin n tesrit, maḥ da ssijjen x iǧǧi-tsen. Iwa xmi ɣa ffɣen yina, xenni ɣa tekkar nettat ɣa unwar, ad tebda ad texdem, ad tdewwer d icten zi raǧ n taddart. Tinamitin n wurar. Ddfuɛ d tmesrayin nniḍen. Deg wussan imezwura n wurar, tnejmaɛent temɣarin di taddart n tesrit. Mani tnirawent x imendi yettwaggen di lwesṭ-nnes ij n uḥebbi iccar s waman. Tnayent tmeǧǧarin d ij n uxerxar n tyemmat n tesrit yettwaggen s nnuqaḍ. Din imucan nniḍen deg umcan ma teggen imendi, teggen aɛen. Ra d imendi ra d aɛen, ttawin-d arzeq d rxar. Aman tnayent tmeǧǧarin, ttawint-id tarrawt. Axerxar ra d netta, ittawi-d rxar d wagra. Timɣarin ad bdant ad fksent lemɛani s yizran i tɣennjent. Tayemmat n tesrit ad tecḍeḥ s nnj imendi-nni. Ntaf da tasrit nettat teqqen ɣa yemma-s s waṭas. Tayemmat i tbeddan x ijewḍa maḥ da tessuyar urar-nni. Ɛawed, ḥuma ad tweṣṣa mliḥ iǧǧi-s ɣa yeggen ra d netta d rɛucc-nnes. Xmi ɣa salant zi ccḍiḥ, iɛerrwent imendi-nni. Tayemmat ad teḥḍa timeǧǧarin i ɣa yecc mura itesri zi ssa d usawen. Minzi qa timeǧǧarin xasent i tbedda tarrawt. Tussna tmaziɣt ticc ij n waddwa i tmeǧǧaǧ. Tessaggaǧ tiṭṭawin n yiwdan, tawi-d rfaǧ. Mara weḍḍant tmeǧǧarin-nni, iwa xenni aqa tamɣart ad taf wa tzemmar ad taru. Di taddart n Muray ad swejden ddfuɛ. Mani ttawin tiɛesfin i taddart n tesrit aked tɣast. Aḥuri-nni ɣa yawin a xas ggen s nnj ij ukettan igga amecnaw ssejjada. Ad as-ggen lḥenni i tcekrat-nnes. Lḥenni ɣa Imaziɣen netta iqqen ɣer lefraḥet d tudart. S uyenni, xmi itmetta ḥedd, ixess ra ad ijjen ma ad igg lḥenni. Mara igga ḥedd lḥenni, ixess ad yini illa wussan n uxeyyeq x umettin ṣafi ɛdun. Aḥuri-nni ad t-kcen i ij n uḥudri ittɛna di Muray maḥ da t-igwed ɣa taddart n tesrit. Aked uraji n tesrit i ddfuɛ, tiwzirin ad ggent tasrit di lwesṭ. Uca ad tas ij n tḥenjart, ɛad taɛzact ad teddez rḥenni deg daydi. Deg ad teggent maḥ da ad beɛdent tiṭṭawin n yiwdan, d tmegga n ugezzen x tesrit. Taɛzact d nettat teddez rḥenni, teqqar ij n izri. A Ṛebbi, smun-as i tesrit da yeqqimen, ḥarbent xas lmalakat d ṭṭerba yeqqaren. A Ṛebbi, smun-as i tesrit da yeqqimen, ḥarbent xas lmalakat d ṭṭerba yeqqaren. Di tmeddit ad ibda rḥenni. Xmi ɣa yettwag ij n uḥebbi n rḥenni zdat i tesrit. Aḥebbi-nni tteggen-as ticumɛatin. Ɛawed tteẓẓun-d-as ij n tmeǧǧaǧt di lwesṭ-nnes. Qber ma ad ggen rḥenni-nni, tcedda afus n tesrit s ij n tnayen n iɣidwen. Ad teqqen di rmeɛṣem n ufus-nnes. Tenni ɣa yeqqnen afus-nnes afusi ixess ad tiri temrec. Tenni ɣa yeqqnen afus-nnes aẓermaḍ ixess ad tiri ɛad d taɛzact. Manaya ixess ad yini illa taḥenjart tettmuttu zi tuɛzact ɣer mrac. Xmi ɣa salant temɣarin zi marra manaya, ad bḍant rḥenni-nni x tinni iḥḍan, minzi tɣirent illa rḥenni-nni itawi-d sseɛd, maḥ da ɣasent iri ra d nitenti ij n waryaz. Di taddart n Muray, ass-a qqaren-as rḥenni ameẓyan. Mani tiḥenjirin ssewjadent macca. Farrḍent taddart, ttseyyaqent, tgeffaḍent ixxamen. Akked manaya qqarent izran, ceṭṭḥent. Xmi d-tɛaqqaben zi ddfuɛ-nni zi taddart n tesrit. Mura itegg ijj n umensi, ttasent ɣar-s tinni t-yudsen waha. Ass wis 2. Reɣrameṭ d Arraziq. Di tuffut-a tanita umi traɣan lḥenni ameqqran. Ɣar-sen ca n uḥuri s ufus n ca n yijjen zeg imɣaren n ttca. Taddart itiri dayes ddriz, lharaǧ, timɣarin ssujadent amecri d umensi, d nitenti tɣenǧent izran. Kur ict n zzaysent ixess ad temmer anict i tessen n izran. Kur ict n ɛawed tecca-d remɛani x mura nix tesrit. Di ǧirt-nni s ixef-nnes, ticcen amensi i inujiwen, zegga i d-usin ɣer ḥenni amezwa. Tadfen yaryazen zeg ijj n tewwart iṭṭuɛfin, uca ismun-aten wawar. Aharrad d umhawaḍ xmi ten-icqan, ur aktar x tfeǧǧaḥt d ṣṣabt. Tasen-d refquya teqqar Lqur'an zi twarat ɣer nniḍen. Timɣarin ɛawed nitenti tnejmaɛent di ca n wexxam. Zegga ɣa ccent macca, uca ad tebder fuɛajt akked iɣennijen n imedyazen ittuɛan akked truriwin d waǧun ittebziben, d temja i d-ittṣuḍen. Ijjen zeg imedyazen-nni itraḥ iɛerru-d reɣrameṭ. Kur ijjen mara ikca ca n tmenyat, itas-d ubarraḥ iqqar isem-nnes, ḥuma ad iɛani nniḍen ad kcen ula d nitni rḥeqq-nsen zi reɣrameṭ. Zegga imsar aṭas n ibeddiren deg waydud arifi. Wa qqimen lwacunat ttawint-id tiseḍmiwin n leɣnuj. Tayemmat d netta i d asen-yeṭṭfen amcan. Tedwer tjemmeɛ reɣrameṭ s ufus-nnes, niɣ d ca n yijjen i d as-itteɛnan imuray. Abarraḥ ira dis aṭas n fuɛajt, rxa ur sis-yeqqim walu qaɛ. Ur aktar xminni i t-idar ubarraḥ isem n bu reɣrameṭ-nni i d-yukcin. Muray ad yaḍ ijj n ujeǧǧab d acemrar, akked ijj n usram, ad as-tessars wečma-s lḥenni x ufus-nnes, ad iqqim, ad ẓḍunnuḍent tnayen tḥenjirin. Kur ict n zzaysent tkessi ijj n tcumɛet. Zi tmesrayin i d as-ixess ad ikk, ad iwwet rḥiḍ s ufus-nnes yeccuɛen s lḥenni. Ta d ijj n ɛadat taqdimt s waṭas. Arraziq. Ɛada tmaziɣt, imsara s usesrem. Zegga ɣa iṛewwḥen inujiwen ɣer tudrin-nsen, ad d-asen ca n imeddukar n muray, ad as-syaḍen ijj n ujeǧǧab d ijj n lbelɣat tacemrač. A xas ggen rqeb ḥuma taf udem-nnes war itbin. Xenni iwziren i kis-yeǧǧan ad t-id-awin ɣer wesṭ. Tnayen tseḍmiwin n iḥudriyen i ɣa yirin. Ict-nni ad tbedd ṭṭarf i muray, d ict nniḍen a xas tagguj cwayt. Dinni ɛawed, ijj n tnayen tḥenjirin ad ksint ibanduten d icemraren, d ca n tqedwaḥ daysent maẓha, truccant x yinni iḥḍan. Tnayen-nni n tseḍmiwin ad bdant ad raḥent, ad d-asent zi tewwart n wexxam n muray, nitenti qqarent subḥan lxaliq. Taseḍma nneɣni tɛawad i min tenna wis tnayen. Ar ɣa yawḍen ɣer wazzag niɣ ɣer mraḥ mani ǧǧan marra inujiwen. Ad sɣimen iwziren n Muray Sselṭan x ijj n tnebdat akked trewriwin n temɣarin. Dinna d izran di subḥan lxaliq. سبحان الخالق، سبحان الرازق، سبحان الباقي بعد الخلائق. ارحمنا يا الله وارحم والدينا، هما ربونا ورضوا علينا. ارحمنا يا الله وارحم جدودي، جدودي يفنى تحت اللحود. وارحمنا يا الله وارحم شبابي، شبابي يحيا فوق التراب. كلام الله حقا نقول، وما محمد إلا رسول. كلام الله حقا علينا، وما محمد إلا نبينا. كلام الله حقا محقق، وما محمد إلا مصدق. Manaya itiri sebɛa n twaratin. Nessen belli nnumru n 7 rebda itemɛawad di tussna n tmaziɣt d tussnawin nniḍen. Zi ssenni ttasen-d imeddukar d inujiwen ijjen ijjen ad seǧǧmen x muray, uca ad jarren iwziren ɣer uxxam-nnes. Di taddart n tesrit ad tiri lfuɛjt n yizran, mani tamɣart tyaḍ arruḍ aṣebḥan i ɣas, rizar acemrar d uḥezzam, tersa nnuqaḍ. Uca ijj n temɣart zi tinni iḥḍan tjemmeɛ reɣrameṭ, tkemmarent ayenni s umensi. Ass wis 3. Rqubbet d arwaḥ. Deg wass-a wanita, tiwečmatin d teɛzayin i yudsen i tesrit, tarrant-as taynit di min yeqqnen ɣer warruḍ-nnes, ɣer ẓẓri-nnes, syarḍent-as ijj n iẓar d acemrar, tyarḍ akid s nnuqaḍ, ixerxaren, timsirin, tiseɣnas. Aked manaya qqant teḥramin d temɣarin izran lalla Buya, cant-id lemɛani x beṭṭu n tesrit x yemma-s, x waryaz. Xenni teffeɣ tesrit x minni ɣa tegg ij n lqubbet, ad tder udem-nnes. Zi tnamit i yeǧǧan, ad t-ijar baba-s ɣa barra i taddart, mani i t-itraja umuray. Ad t-iɛawen baba-s, ad ten-ixuyyes. Din ca n tnamitin, xmi ɣa teffeɣ tesrit si taddart, ixess ra d ij n ḥajet ma tarreẓ. Ixess kullec ad iqqim deg umcan-nnes amec iǧǧa. Ɛawed ixess ad teqqim traja ij n tsirit-nnes. Xminni i t-ɣa iɛawen baba-s, ad ten-ixuyyes, ad temmutti ɣa taddart n umuray, akid-s rwacun-nnes, d nitni ccaten deg waǧun, qqaren izran. Ca zi tqebbar n Arrif, ixess xminni i d ɣa dewren inni n tesrit, wa tekken ca abrid i d-iruḥen. Manaya, maḥend zeɛma ad ssiggujent tiṭṭawin n yiwdan d lfaǧǧa ɛeffan. Waxxa qqimen iksan, durent ṭṭumubinat deg umcan-nsen. Xmi ɣa taweḍ, ad inni taf tesrit tamɣart-nnes, niɣ lalla-s. Ixess ad teṣṣuref s uḍar-nnes afusi xmi ɣa tadef si hewwaḍ. Ticcen-as ij n uḥebbi d aɣẓaẓ d tmiẓiḍin. Tenṭar-it nettat x yinni yeḥḍan. Manaya, ca zzay-sent teggent deg wass wis 7. Qqaren qa wenni ɣa iḥarten x waṭas zeg uɣẓaẓ-nni, ad asen-urẓment tiwwura n lemraj d rrezq dɣya. Xenni, ad traḥ ɣer uxxam n waryaz-nnes, deg ij n umcan i ra s-wejden-as teqber. A ɣas iraḥ din waryaz-nnes, ad as-issudem azeǧǧif. Marra manaya, itiri deg ij n uklima n lefraḥet, d yizran, d truriwin. Di wis 7 yyam, tasen-d baba-s d yemma-s n tesrit. Ticcen-as ca n iwarditen. Marra manaya, itiri deg ij n lḥar n lefraḥet d tcuni. Xmi teqfir 2 simanat, tɛezzef ɣer taddart n lwalidin-nnes. I twarat tamezwarut d tanujiwt. Ass-a, nessiwer x ca n leɛwayed yeqqnen ɣer urar di Arrif. D tidet illa leɛwayed-a tbeddaren zi teqbict ɣer tenneɣni. Ca n twaratin zi ǧǧar ɣer unneɣni. Izemmar ad yiri nettu ca n tmesrayin wa tent-id-nenni. Maca negga tizemmar maḥend ad nessaɣ tifawin x tmesrayin timeqqranin waha. Zemmaren imeɛzuten ad fessren s tira ktar u ktar di leɛwayed-a n tmeɣra di Arrif. Ura d leɛwayed nneɣni yeggaren ad uḍan, mara wa nekka ad tent-nzemmem.